Naimbag ngagsapa kada tayo amin kakasat, sakbay nga rod nga umay tayo rugyanan iti intay panagdaydayaw ita, dawatek man kadi, kakabsat nga mai-download tayo iti urnus iti panagdaydayaw, tapno anyaman nga technical difficulties nga intay ma-encounter or ma-experience, ket adalat ta iti, during the worship service, ket adalat ta iti guide tayo. Awan Diyos kuna ti maag iti puso na. Rinuker da amin ket makarimon dagiti aramid da. Awan ti uray maysa nga agaramid iti naimbag. Tanawagan ti Apo ti sangkatauhan manipod langit. Takitain nano at dagdaydayaw kenkwana. Ngem isuda amin naglabsing da. Dakes da amin apada-pada. Awan na imbag nga aramid da, wen awan uray maysa. Da tayo amin. Saan da kadi nga mo, salsaludsuden ti Apo. Awan kadi amo dagitoy dake sa tattao. Taktakawan da dagiti tattao ti pagbiag da, ket saan na siya ti pagkarkaragan da. Tumakder tayo kakabsan. Iti panglukat a himno, kantain tayo nga rod, tinagan a napateg. Gekunay abaliksen, ikontaken ululiten, pusukin na pagragsaken, tinagan na ni Jesus. Jesus o nagsamiten,
Jesus di agbalbaliw, Jesus singkam dayawen, nagan mo napaten. When I attack ti pangruna, tadakkel ti kaasinam, kapuy ko ti badangan na, tinaganan ni Jesus. Jesus o nagsamiten, Jesus di agbalbaliw, Jesus singkam dayawen, nagan mo napaten. Liwliwaen nato'y nakem, pagraksaken nato'y puso, lulwak tiin na punasen, tinaganan ni Jesus. Jesus o nagsamiten, Jesus di agbalbaliw, Jesus singkam dayawen, nagan mo napaten. Awan ti makaibaga, no kasanot kasamit na, o ikantak di mamingga, tinaganan ni Jesus. Jesus o nagsamiten, Jesus di agbalbaliw, Jesus singkam dayawen, nagan mo napaten. Agkararag tayo. Manakabalin ken managayat unay a Diyos amami nga nailangitan. Maminsan manin o apo nga umay kami ken ka, nga agyaman iti makadomingo nga imay mo nga pinangalalwad kada kami. Agyaman kami iti salungat abagbagi, ken natal na panagpanpanunot. Wenno apo si kakumamit, ti umay kumakaadda iti serbisyo mita. Isawaganam ken lawlawagam dagiti panunot ken puspuso mi nga dumungeg kadagiti sasaom. Sika kumamit apo iti kumaadda kadagiti kakabsat mi nga agdingdingeg babaen iti online worship. Dumawat kami meto apo ti pamakawan iti amin nga nagkurkurangan mi ken naglablabsingan mi iti padami nga tao. Kang kanrunaan iti sangwanam. Dawaten mi met apo iti umay mo makikaadda, iti anak mo, nga aramaten, kadiyo apo nga agsao, babaen iti, kenkwana. Dagito iti dawat mi, babaen iti tinagan ni Jesus, nga apo mi, nga nangisuro, iti kararag nga kunana. Amami nga dakas sa daliang, matay dayaw kuma tinagan mo. Umay kuma ti pagaryam, maaramid kuma ti pagayatam, no kasano sa dilangit kastamet dito'y naga. Ited mo kadakam ita titaroon mi tinaldaw, ket pakawanen na kami kadagiti basbasol mi, akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Ket di na kami yeg iti panakasulisog, no di ket ilisi na kami ti dakes, takukwam ti pagariam, ti panakabalin, ken ti glory ngagnanayon. Amen. Denggem mo apo, denggem daw
Kakabsat, denggan nyo ti palagip ni Santiago nga apostol. Ngarud, ipudnuyo dagiti basbasol yo iti tunggal maysa. Ikararagan nyo ti tunggal maysa, tapno maagasan kayo. Ada nabileg apan nakabalin aparnuwayen ti kararag tinalinteg a tao. Aramaten tayo nga rod daytoy kanito iti naulimik apan nagkonfesar. Agtugaw tayo kakabsat. Ket no adda kabailan nyo nga agparintumeng iti imatang ni Apo. Ta dayta ti nakaisaadan dayta pagparintumingan ta sangwanan iti tugawyo. Kabayatan iti panagtuktukar analinaay daytoy nga organista tayo ket aramatin tayo daytoy nga kanito tapnon iyabkas tayo ken Apo tayo. Iti nananay nga intayo panagkonfesar. Agkararag tayo. O man nakabalin a Diyos, Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Sika amay maysa a Diyos iti talo a persona, madaydayaw ka. Apo, adu dagiti nagkurangan mi iti imatang mo ket kastamot iti padami a tao. Ngem ka po, tay pudpudnumi dagitoy a pagkurkurangan mi ken ka. Amumi ken sinanama kami adalusam iti kinarugit mi tapnon mayanurot kami ken ka. Iturong mo nga rod Apo dagiti bibiyag mi tinalinteg adalan tapnon masarakan mi ti pudno a pagariam ken maaramid mi ti pagayatam. Amen. Pagranyagem kadrupam kanyak tapno sikati pagnaedat. Amen. Naimbag ken nalamies, natudo, nga bigat tayo Apo. Naimbag ken naragsak, uray mampay kastoy, iti panawen tayo ngayon tayo mapadpadasan. Iti manung aldawen, iti napalabas. Ket no mampay kastagyaman tayo, gapo taawanen ti danom dito sangwanan, iti church tayo, dito ikalaw. Tadanag ko na, saan mo't nga kalaw avenue dayta? Bahamas Avenue. Tabasit laing nga todo, aglaylayosan. Tati kinapudno nakakabsat talo nga aldaw o talo nga daras. Ngagkarkaras kami ta opisinan. Iso nga di kalman kitsang kami pa nakapagkaras, nga natatakat adu pala nandanom itap opisina tayo. Ta siguro makabandog mo tinudad duma. Ngem numan pa kasta launay tintayo panagyaman kakabsat ta dapay laing sumagmamano nga simangpet nga kas kada kayo. Isu nga kasta launay tiing kami panagyaman ta uray no kastoy iti panawen ket adda kayo lata
nga umay makipagdaydayaw ken Apo. Ngem san tayo met kumang ladladingitin no pay kasto iti panawin tayo ta adumpay o no adumat dagiti kakabsat tayo nga adda ka dagiti online service tayo. Iti FB, iti Central, mabaling kayo nga agbuya kakabsat, iti YouTube, kat no kastanto mat itin tayo, iti dati nga intayo pagbuybuyaan. Isu nga da kayo kakabsat mi nga adda kadagiti pagtainganda, ket adtoy kami nga si iiliw kada kayo, kan kastamet nga siraragsak nga mangkablaaw kada kayo, iti naragsak, ken naimbag nga bigat yo. Amin. Kastamat dagiti adda sa bali nga nasyon wenno iti balasyo na titaaw. Iting kayo panag kimaymaysa kada kami kakabsat ket pagyamanan mi launay. Tay di nakapalabas nga Domingo ket adda siguro iti mumalemen ket adda siguro 2,000 na surok ken kumurang agbuybuya. 2,000. Ket namnamayan mi numampay kastoy kakabsat iti kasasaad tayo ket saan to kuman nga maikatan no di ket manayunan pay iti nga adu agbuybuya wenno makipagmaymaysa kada tayo. Ngem kas iti kinkinunak iti na palpalabas nga Domingo saan laeng nga umdas ngem tayo agbuybuya. No di ket iti masapul pay kakabsat no kasano tayo nga idaton iti bagbagi tayo wenno iti naknakem tayo wenno iti intero nga bibiyag tayo. Ket masapul to met nga urayan min to met dagiti daton babaen ta pagkapullo dagiti sagsagot ken dagiti offering tayo. Makitkita yun to kakabsat no kasano tayo nga makabadang iti ministeryo ni Apo tayo. Akas panangrambak tayo iti bulan iti stewardship month wenno kami kinamatalek iti July ken August. So when kakabsat ko itinagan itagmaymaysa nga iglesia tayo dito'y Central ken daytoy nga gimong iti Ilocano ipadanon mi nga rod kada kayo itinanay ngayon kami panangkablaaw itinaragsak ken naimbag nga bigat wenno aldaw tayo. Amin. Kastamet no kasano tayo kakabsat nga kablaawan dagiti makigimong kada tayo kablaawan tayo met dagiti amin nga nakadanon iti naisingsingayan nga aldaw iti kalaysada ken kastamet dagiti panagkasangay da dagiti birthday celebrant ken kastamet dagiti wedding anniversary nga dimmanon. Dagitoy kakabsat, dagiti dimmanon, iti panagkasangay da, ket basain tayo amin dagitoyan. Ayan, makita yo dagita, ken kastamat dagiti ni dimmanon, iti naisingsingay nga aldaw ti kalaysada. Kas kinuna kitay, itagmaymay sanganagan iti Central, iti sibubukal, nga gimong iti Ilocano ket nang nangruna kakabsat itinagan iti manakabalin ken nasantuan nga nagan ni Apo tayong Jesucristo adtoy kami nga mangkabkablaaw kada kayo iti narambak ken naragsak nga aldaw iti panagkasangayo ken kastamat iti aldaw iti kalaysayo ket no kasano kami mangkablaaw kada kayo kakabsat ket isarsaruno may dagiti kidkid daw ken karkararagmi. Nasapay kuma. Ta itim paay ni Apo abarumanen nga tawan kada kayo kabayatan tin kay panagdaldalyasat iti baro nga tawan. Ket sapay kuma. Ken kararagmi talwadan na kayo ni Apo ken iparikna na pay kada kayo iti kaaddana tapnon iti biag nga isut insagot na. Ket mapadasan nyo iti pudpudno arag o ken ragsak. Dagitoy laeng iting kami ikarkararag kada kayo wenno may padanon kada kayo. And once again, happy birthday and happy wedding anniversary po.
Kahit ko laeng maamuan nyo mat kakabsat, numampay saan kami nga natuloy, itintayo pa nag-outreach, idikalman, supposed to be. Ijay Rosario. Takas tuwing araw dito panahon tayo, tas si kami palaeng dito'y central kat hang kami nga makarwar, nakadadalim tinanong. Ken kastamo, titiko na ni Pastor Nagit ijay mission, ipospon nyo lang yun Pastor, palaeng, tapnon ti kasta kekwa, safe tayo, tauray dito'y kat naawanan kami ti kuryente, agbagbag-yumit dito'y, hanlaing nga dita Maynila. Iso nga ipospon tayo, ngayon itin tayo panang ipospon, malabit kakabsat, ituloy tayo tinaytoy umay nga Domingo. Ngayon kas itimanen kinunak, iti papantayo, iti daytoy nga bulan, iti Rosario, ket intayo aggathered iti data, ken dagiti profile, dagiti mabalin tayo nga mabadangan. Isu nga mangrugi, iti intayon to, panang ibunong kakabsat, dagiti ni community ayuda. Community ayuda, kung namin, may sada nga community, ngem community, dagiti ni agbalin nga metodista. Dagito iti badangan tayo. Tututukan tayo, dagitoy nga kakabsat, ta isuda nga roden ti mangrugrugi, winog ngay-ngayangay nga membro iti metodista Rosario. Tamalabit, tinton umay nga tawen kat i-organize tayo. Isu nga kabadang tayo, iti outreach mission, kastamat iti Tagalog choir, adda patuludan, ken kastamat iti nurture ken witness. Kabadang tayo amin dagitoy, tapnon iti kasta, addagbalin nga anak manen iti sentral, nang nangruna iti parte iti Batangas. Ket sapay kuma, ta iti daytoy nga intayo plan-plano kakabsat ket adda kayo nga kankanayon nga kabadang mi. Ta si kayo nga Ilocano congregation ket ammumi nga naasi kayo ken adda pusoyo iti misyon ni Kristo. Isu nga kakabsat non diyan tuman iti may paayo akas kabadang iti daytoy nga misyon ket silulukat iti puspuso, iti outreach ministry, ken daytoy nga church, nga isu nga mangawat kadagiti anyaman, abanbanag, nga makatulong wenno makabadang itintayo pa nagmi-mission. Wen kakabsat no nyan tupay, dagiti dadduma, nga kayat yung nga may padanon kada kami, da kami laeng ditoy, nga makipagmaymaysa, ken nadungumet, nga umay kada kayo kakabsat, nga agserbi, itinagan ni Apo tayong Jesucristo. Amen. Iti epistola nga mabasa ket masarakan iti surat ijay Efeso, kapitulo 3 manipod iti 10 ket 4, nga bersikulo iginggana 20 ket maysa, ket kastoy iti maibasa. Daytoy tigapuna nga agparintumingak iti sangwanan ti ama akapagapuanan iti pudno anagan ti tunggal pamilya sa dilangit ken ditoy daga. Iti kinabaknang ti Gloriana dawatek nga itidna kadatayo iti panakabalin babaen iti espiritu na tapno bumileg iti akin uneg akin na tao yo. Agnaed kuma akanayon ni Kristo iti puso yo, babaen iti pamati tayo kenkwana. Ikararag ko, ama iramot, ken maipasdek kayo, iti ayat. Tapno kada kayo, ken kadagiti amin na tattao, ti Diyos, naan-anay, ti panakaawat tayo, no kasano, ti kadakkel ken kauneg, ti panagayat ni Kristo kadak tayo. When, mapadasan nyo kuma, no kasano ti panagayat kada kayo, nupay saan, anaan-anay amaamuan, tapno awan pagkurangan nyo, ken mapno kayo iti na Diyosan agalad. Madaydayaw kuma ti Diyos, makaaramid iti nasursurok, ngem ti dawaten wenno panunuten tayo, babaen iti panakabalin nga agtrab-trabaho kada tayo.
maipaay kumaken kuana, ti dayaw iti iglesia, ken ti dayaw ni Kristo Jesus. Iti amin na tiyempo, ken ti aging agnanayon nga awan inggana. Amen. Tumakder tayo, kakabsat. Iti panakaibasa, iti panghelyo ni Apo tayo ng Jesucristo, babaan ti panangisurat ni San Juan, iti kapitulo 6. Manipot ti bersikulo, umuna nga bersikulo, aging gana iti 20 ket maysa, akastoy iti kunkunana. Kalpasan daytoy na ni Jesus iti balasyo iti danaw ti Galilea. Wenno danaw ti Tiberias. Simurot ken kuana ti nakadaduwat at tao. Agsipod ta nakita da dagiti nakakaskas daaw ngayon naramid na. Idi pinaimbag na dagiti masaksakit. Simangat ni Jesus iti may sabantay. Nagtugaw sa diyay agraman dagiti adalan na. Asidigan ni din ti piyesta iti Paskwa dagiti Hudyo. Inwaras ni Jesus iti panagkita na ket na matangan na iti nakadadu at tao nga umas asidag ken kuana. Kinunana ken Felipe. Pangalaan tayo nga ta iti makaanay akanen dagitoy at tao. Kinunana daytoy apang suot ken Felipe. Kinapudno na mo ni din ni Jesus ter aramiden na. Saan nga umanay? Ti dua nga gasot a dinaryo nga igatang iti tinapay apang bibigayan o pagbibingayan da uray sang kabasit laeng kinuna ni Felipe. Adamay sa nga ubeng nga lalaki ditoy a nagbalon iti 5 tinapay a sebada ken 2 nga ikan. Kinuna ni Andres amay sa kadagiti adalan na ken kabsat ni Simon Pedro. Ngem anyamat dagitoy ti kastoy kaadu iti tao. Karuutan sadyay katimbaga ni Jesus apagtugawan da dagiti tattao. Nagtugaw dagiti amin na tattao ag 5,000 dagiti lalaki. Inala ni Jesus dagiti tinapay nagyaman iti Dios sana imbunong kadakiti nakatugaw at tao kastama tinaramid na kadagiti ikan nangan dagiti tattao agingga amapnekda idi nabsugdan aminen kinuna ni Jesus kadagiti adala naurnungan nyo dagiti natda ket awan ibileng yu tapno awan madadaal. Inurnong dangaron dagiti amin na natda kadagiti 5 at tinapay saan na naibus kadagiti tattao ket napno iti 10 ket 2 basket anang ikargaan da. Idi nakita dagiti tattao sa diyay ti milagro nga naramid ni Jesus kinunada awan duwa daytoy ti propeta nga may ditoy lubong. Idi madlaw ni Jesus nga umay diti tattao ang mangalaken kwa na tapnon pilitenda nga isaad nga ari nagpaknimanen nga isu na kadagiti banbantay. Idi sumipngatan si malog dagiti adalan na iti danaw. Limugan da iti bangka ket bimalaso da ang nagpakerkapernaum. Rabiin ngem di pay dimteng ni Jesus kadakwada. Mangrugi idin agdawel ti danum. Ta dimteng itinapigsa nga angin. Nakapaggaod den dagiti adalan iti aglima wenno 6 kilometro. Idi nakita da ni Jesus ang magmagna iti rabaw iti danum. Kasta una iti buteng da iti umasideg iti bangka. Ngem kinuna ni Jesus kadakwada di kayag buteng siyak ni Jesus. Siraragsak da anang ilugan ken kuana iti bangka. Idi apagbiit simmanglad da iti diso apapananda. Dagitoy iti sasao ni Apo kadagiti anak ti Apo. Amen.
Saong o Diyos ti silaw ko, ken dalan a pagnanang. Saong o Diyos ti silaw ko, ken dalan a pagnanang. Isagana tayo nga rod, iti puspuso tayo, babaen, iti mensahe, iti kanta. Agyaman tayo ken Apo Dios. Tamay sa manen nga naisingsingayan nga kanta
nga impay dagitoy guest choir, dagiti white lady. Nakapuraw dagamen. Ket daytoy nga taga-kumpas tayo kakabsat ket agsapsapo lakan kanayon. Iti mabalin nga isukat iti kaawan iti koro tayo nga kanta. Ngem numpay kasta giyaman tayo iti kinapateg launay dagitoy nga kakabsat. Agkararag tayo. Iti iyasidegmi iti sakaanam o Diyos. Dawdawaten mi nga rod iti pamateg mo, babaan iti pananglukat mo, kadag iti panpanunot mi. Tapnon maindingan mi, apudpudno dagiti sasaom. Ket kastamat no kasano, nga masalimot-matan dagitoy kadagiti kaungan ti puspuso mi tapnon dagitoy nga sasaom ket agbalin nga taraon iti panagbibiyag mi iti kastoy akasasaad mi iti daytoy nga lubong. Wena po italikmekeng ka daytoy nga kanito ting kami panagdingdingeg kadagiti balbalikas mo. Aramatim nga ro daytoy nga anak mo tapnon iwaragawag na ti kinapudno nga isuo Diyos ti mabalin mi nga pagbiyagan nang nangro na iti daytoy nga kasasaad mi. Tinagan ni Jesus. Amen. Ti pakapapnekan. Iti pakapnekan. Iti gagangay kakabsat nga aramid tayo. Kada bulan, iti entero a distrito kan iti konferensya. Wenno iti daytoy nga Central Conference Philippines. Iti bulan iti Hulyo kan Agosto. Ket bulan iti kinamataleg. Wenno kun kunati English, Stewardship Month, July and August. Kas kinunak, hindi napalabas a Domingo, tapnon mairugi wenno maluktan ti pagarian iti Dios. Ngaysut impakita ni Apo tayo nga Isus dagiti banbanag a masapul nga maaramid ken banbanag nga isut masapul a mapasamak. Ket maysa kadagitoy no kasano apakanen dagiti mabisbisinan. Mapnek dagiti mabisbisinan. Dayta iti maysa nga kasasaad tapnon rugyan wenno lukatan iti pagarian iti Dios mapnek dagiti sangkatauan. Isu nga rod a kinunana siak ti tinapay ti biag. Siya sinuman iti umasideg kanya ket saanen a mabisinan. Ken may sapay kakabsat nga maimatangan tayo uray iti daytoy akan nito. Akas kinuna iti teksto tayo ket iti asi ken dungo ni Apo tayo Jesus kadagiti agkasapulan. Iti asi ken dungo ni Apo tayo nga Jesucristo kadagiti agkasapulan. Iti daytoy akan ito kakabsat, iti kayat ko laeng nga pagbibingayan tayo, ket iti biyang iti maysa nga ubeng, nga nagbalon iti 5 nga pan, ken
duwa nga ikan. Dakkel iti may nayon da itoy, iti panakaammo tayo, no kasano iti kunkuna tayo a pinagtalkan. Wenno kinamatalag. Tanom amirisen tayo kakabsat, awan iti basit wenno dakkel no maipanggep iti kinamatalag, wenno iti panangiyaw awat, panangibingay, iti anyaman nga banbanag nga isot intalek kada tayo ni Apo. Amuyo, idi na ikanak iti gundaway kakabsat, ngagpangulo iti Workers Fellowship iti distrito tayo. A Workers Fellowship President. Nagpresidente tayo, maturekas kas ano? Napanasak mo tinagtugaw kas president. At na inaramid mi a pagbasaran iti kadabulan nga iyaw-awat mi o wenno ti kunkuna tayo tingles monthly dues. Ta saan na napintas dagiti sayang guseng iti napalpalabas tapudpudno launay bastalatan 50 pesos. Kada bulan iti monthly dues. Isu nga no agsusweldo iti kaduan na iti daduma at 10,000. Dagiti ta misyon. Ta napadasam mi dayta mission kami kakabsat. 800 ti sweldo mi ti may sa bulan. Ngimato ti 1,500. Dayta ti kasta talaga tag misyon. At agsusweldo iti 10,000 at agsusweldo ti 10,500 at agsusweldo iti 20,000 ngam 50 latam aminan. Pantay-pantay, pare-parehas. Ngem ti problema sa nga pantay-pantay wenno agpaparehas iti sweldo wenno kita. Basta 5 piso ay kwa, basta 5 pululatan, pare-parehas. Isu nga gapo iti daytoy kakabsat. Adu ti agkunkuna, kadagiti babasit, iti kita na, mangyawat aktulatan, intun dumakil iti sweldok. Dayta nga kapanunutan. Mangyawat akto, iti monthly dues ko, intun dumakil iti sweldok. Isu nga, awan basit, wenno awan dakkel, wenno dakkel, babaan, iti panagkita. Wenno iti sweldo, takasto iti inaramid mi. Iti panawin ko, kada may 1,000, mangyawat ka kas monthly dues mo 5 piso. Isu nga no 1,000 iti kitam, 5 piso iti iyawat mo. Ngano 10,000, kit-ikatimedya ti 5 piso, iti kada 1,000. Ingana ti 20,000. Isu nga adda hustisya. Iti dayta kastangay naramid mi. Isu nga iti kastoy nga panagkita mi kakabsat. Awanen ti dakil ti sweldo na wenno kita na wenno basit. Basta iti panangiyawat kakabsat. Ket adda panagtulnog ken adda kunkuna tayo nga iti panangyawat tayo ket adda kadagiti puso tayo. Daytoy iti gapuna kakabsat tapnon awan makuna kadagiti babasit iti sapul na. Tamasansan amang manngeg tayo uray pay kada tayo. Mangyawat nakto intun dumakkel iti sweldok. Daytoy iti problema tayo. Wenno kunkuna iti maysa nga driver kanya adem bagana. Pastor, siguro ko na. No mangyayawat apudpudno aming nga miyembro iti Metodista, saan tayon nga masapol?
itagsulisit. Apay ko nak. Tayo no iti pudpudno nga iyawat kadagiti membro iti iglesia tayo ket ya pudpudno nga pagkapulloda. Saan nga kasapulan iti iglesia? Mapnek iti iglesia tayo. At naman nga sagmamano nga kayat ko nga ibadang wenno inayon kadagiti pagkaamuyo kakabsat. Iti dayto nga teksto tayo. Umuna, adda kasasaad. Ken dayto nga kasasaad ket isuti kasasaad ti agkasapulan. Amin tayo kakabsat ket adda kasapulan tayo. No man pa'y saan nagpapada, ngem iti amok ken sigurado na nga adda kasapulan tayo. Dagiti daduma, kakabsat, adu kwartada, ngem magkasapulan da, iti kadwada, iti panagbiag da. Adu kada tayo, adu ti kwartayo, ngem ti problema kayat yu nga adamat kadwayo iti panagbiagyo. Adda nangalaan mi nga tao iti basit nga daga, lote. Iti parte ti Cavite silang. Daytoy nga tao ket nabaknang. Ngem ti problema na awan asawa na. Awan kadwa na ti rabii, awan kadwa na iti panagbiag na. Isu nga kasapulan na kano. Alisto lang dayta kun kunaket san mulaeng nga kayat. Ngim kasapulan na. Aduma dagiti daduma kakabsat nga adda asawa da. Adu kwartada, adu sansanikwada, ngem kasapulan damat ti anak. Kita nyo, sabali, iti kasapulan tayo. Tamamin tayo kakabsat, dumteng iti kasasaad, ngagkasapulan tayo. Daytoy ti kasasaad, iti tattao, asimurot, ken apo tayo nga Jesucristo. Ti kayat dagiti adalan naket pagawidenan dagitoy nga tattao tapnon maawanan da iti parikot wenno problema. Saan kadi nga kastumot tayo kakabsat? Kay kayat tayo dagiti awan parparikot na, kay kayat tayo ti awan problema na. O sino ti mangayat kada kayo iti adu nga problema wenno adan problema. Kas nakunak manen iti na minsan, kakabsat, wenno may kadwa, wenno may katalo, wenno may kaupaten nga baga. Nagawid kami di probinsya, tanatay ni Antik. Ididimanong ka na, dani pastor. Siyempre, natural mo ta, pastor nga ron. Nakunak kadakwada, kumusta kayon kakabsat? Ada kami sangwanan, iti burol ni Antik. Kit kastulata, pastor, napunpuno, ti problema, nakadado. Dita, ti kayat ti kwada. Kit ko namak kadakwada, anya ti kayat yung arod nga kakabsat. Abay, gigidanda nga nang ibaga. Siyempre, pastor, ti awan ti problema na. Dita ti biyag nga kayat mi. Siyempre, matauri si kayo, Ngem amuyo, itinaramid ko na panakmanin, yan tilungon ni Antik. Tapos imbagak yan tilungon, kunwari, nagsaya atin ayaan ti, kunak, taawanin ti problemam. Simango na kadakwada, anyang art kakapsat ti kayat yo. Ada problema yo, awan. Pastor, diyelatan adan.
Tati kayat ko nga sa uwan kakabsat. Iti awan problema na ni antik. Natay nga ro din nakamansayag. Awan problema nan. Ngem daytoy ti kayat ko nga may pakaammo kada kayo kakabsat. Kasano tayo nga marikna? Kasano tayo nga maimatangan iti panakabalin iti Dios no awan ti parikot nga mapadasan tayo? May pagpakita launay ka na tayo iti panakabalin iti parabor ni Apo tayo wenno iti nakakaskas daaw nga aramid na babaan kadagiti parparikot nga iso mapadpadasan tayo. Amen din ay. Iso nga no da parikot mo kakabsat agyaman ka ken Apo. No awan ti makan mo agyaman ka ken Apo. Umasidig ka ken Apo. Iso daytoy a pinili ni Apo tayo nga Jesu-Kristo apagtalina eden dagiti tattao numan pay adda parikot a makitkita dagiti adalan na. Taam na ababaan iti kastoy nga adda agkasapulan adda Dios nga namnamaan nga mangbadang wenno mangipaay kadagiti kasapulan tayo. Amen. At the Diyos nga isut mangipaay wenno mangbadang kadagiti kasapulan tayo. Agasim, iti may kadua, adda sangkabasit, amabalin nga maaramat iti dakkel a kasapulan. Taagasim kakabsat, iti agkasapulan, iti dayta nga panawen, kit 5,000 dagiti lalaki. Saan pa'y nga naibilang dagiti babae, ken dagiti ubeng, nga agkasapulan, iti dayta nga kanito. Ngem dayta asang kabasit abalon ti maysa nga ubeng, 5 nga pan, ken 2 nga ikan, iti maaramat tapnun masulbar dayta aparikot. Dayta nga basit. Amoy dayta nga basit. Isut dumakkel. Tanarigrigat kakabsat, yedakkel ket isut mapabasit. Daytoy tigapuna no apay nga iti forum, iti Bishop Forum iti napalabas ngal daw. Iti kayat tayo dumakkel daytoy grupo iti Metodista. Nagdakkelan kakabsat intero nga lubong ngem iti kayat yo. Pabasitin nyo, babaan iti panagwarawara tayo. Gusto natin, sabi doon sa Tagalog, lumawig pa ang ating pong iglesia. At ito'y lumawig nga sa buong mundo, pero ang gusto ninyo, hindi ko makonek, sabi nga ng radyo hindi ko makonek. Gusto nyong lumawig, pero ang gusto naman ninyo, ang ginagawa naman ninyo, pinaiigsi ang kinikilusan ninyo. Parang ganito lang yan sabi ng radyo hindi ko makonek. Gusto nyong katahimikan, pero kayo naman ang sigaw ng sigaw sa lansangan. Di ba? Agasin, dayta nga sang kabasit, kakabsat, isugayam, iti pangrugyan, tapnon masulbar, iti dakkel nga parikot. Kasano? Anap pasamak daytoy. Timuna, adda nagtulnog anang ipaay uray sang kabasit. May isa, kita nyo dayta.
No kasanong nga masulbar, iti dakkel nga problema, iti dayta nga kanito, adda nagtulnog. Anang ipaay, uray sang kabasit, dayta nga impaay na. May kadua, impaay na, wenno inyawat na daytoy, ken apo tayo nga Jesucristo. Iso na mangyawat kayo, kakabsat, ununuin nyo, nga pangiyawatan, iti imatang, wenno, ken apo tayo nga Jesucristo. May katalo, nagtulnog dagiti tattao, iti bilen, pagtugawan nyo, isuda. Ti kayat na nga sa uwan, ket umanamong iti anyaman nga banag nga ibaga ni apo tayo. Nagtulnog. May kapat, panangidaton ni apo tayo. Isu nga dagitoy, datdaton tayo kakabsat, ngayaw awat tayo, wenno ipinapaay tayo, iti daytoy nga iglesia ni apo Dios. Isunto ti makaammo nga mang bendisyon deta, tadayta nga sang kabasit, nga ipaay mo, nga situtulnog ken kuana, paraburan nanto. Tapnon daytoy nga iglesia tayo, maaramat, tapnon agbalen nga aripit, iti bendisyon ni apo kadagiti agkasapulan. Panglima, inwaras, dagiti kadagiti agkasapulan. Ay po, amuyo kakabsat, dito tibanag. Nga daytoy sap, iwaras deta kadagiti agkasapulan. Saan nga dagiti napnuan, wenno addaan, wenno aglaplapusanan. Iti problema, dagiti aglaplapusanan maaddan, isuda ti nakaala dayta nga sap. Di ba? Dayta ti pudno. Isu nga no adda, na idaton, adda nangipaay, kakabsat, ken iti panangiwaras, kadagiti agkasapulan. Kamaudyanan na, ito may katalo, adda kapnikan, dahi tati kahit kung sa awan. No naiwaras, dahi tasang kabasit, nga binendisyonan ni apo, adda kapnikan. Iti adu a problema kakabsat kada tayo. Awan kapnikan tayo. Kas pangarigan, mapantayo makidaya. Mapantayo makidaya, makipangantayon, agbusog tayo pay. Kayat tayon to pay, iti mangyawid, wenno mangisupot. Isong agkantan tumeten ni Sharon. Balutin mo ako. Ayan. Dahil tati problema, kadwa na kada tayo. Napantayon nakidaya, mapantayon, makipangan, nabnabsog tayon, kayat tayon to pa'y timangyawid. Kalpasan amapnek, iti busog dagiti tattao, inurnong dagiti adalan, dagiti nabati, ket nakaurnong dapay, iti 12 a basket. Tapnon saan kano amasayang. Naikan iti pategna, no uray pay dagiti tedteda, tapnon addanto pay pakausaran na. Taday tati bendisyon ni apo, awan iti masayang. Iti bendisyon iti Dios kasapulan, dagiti agkasapulan. Akas kinuna, iti kamaudyanan na uray basit, iti may paay tayo kakabsat, nulakit di pudno, nulakit pudno tayo ken apo tayo,
ta inaramat na ka tapnon aramiden na ka nga aripot iti bendisyon na. Ken iti parabor na. Idaton tayo nga rod asipo puso ken kuana apakapnekan dagiti kasapulan iti templo na. Ket o ken iti misyon na. Kastamat ken ka ken siyak ken kadatayo amin nga agtulnog ken napudno ken kuana. Mapnek ka, mapnekak. Babaen ta itin tayo idaton. Idaton tayo ken apo tayo ng Jesucristo. Amen. Itinagan ti Diyos Ama Anak ken Espiritu Santo. Amen. Nagyaman kami, Pastor, iti dayta nga nabagas mensahe. Idaton tayo nga rod, dagiti apagkapulo, karkari, sagsagot, kendat daton. Ket mangigan tayo iti, kankanta dagiti ubeng kabayatan makanta ti himno. Maawis tayo met mga ramat ti online banking babaen iti bank account ti Central United Methodist Church na iparang kadagiti screen tayo. Iti himno iti panagyaman ken panagdisipulo kantayin tayo nga rod ti awatem toy imak. Petateng lenat na manong na upay turik na nupegton timay lasat naksadya awaten to imat niawit na
tinangan sobliana lumaniti pulak anu sana denggem riang sangit ko sa inden ken uka awatem to'y yawid na sipngit man dugeng ket rabbi agtaen luman na wag yapun madana sajay biyan mapanag gurayak awaten to'y makyawid na iti daytoy akan ito o Apo idaton mi ken ka ti sangsang kabasit nga isu o Diyos amumi nga pamuspusan tapnon daydayawan da ka wenno maidayaw itinagan mo. Ket sapay kuma ta iti daytoy asang sangkabasit nga amumi a pamuspusan ket agbalinto o Diyos a maaramat tapnon makasulbar kadagiti agkasapulan. Wen o Apo, agyaman kami manan iti kinapateg mo. Tapudno launay o Diyos. Nga iti parabor mo kat imparupok mo kada kami ken kadagiti panagbibiyag mitapnun mapnek kami. Tasikalaeng iti pudno ak pakapapnekan iti bibiyag mi. Agyaman kami kadagitoy nga sagsagot at dato na pagkapulo dagitoy nga anak mo. Bendisyonam ko mga rod Apo. Tapnon maaramat pay no kasanunto o Diyos nga may tultuloy iti ministeryo ni Kristo nga isut inyawat na wenno inkarina nga isu daytoy mati aramiden mi tapnon may waragawag mi iti kinapudno ken kastamit o Dios iti kinadungom. Wen o Apo agyaman kami kadagiti sarsaritam. Agyaman kami o Apo dagiti ni susuot nga daytoy ket mapagpanasan mi ta isut pakariknian mi no iti ayat mo wenno iti dungom ket adda kada kami. Agyaman kami, o Diyos, tasalsalakniban na kami, when napapapigsain na kami, badbadangan na kami, iti dagitoy nga banbanag nga isut kapadasan mi. Agyaman kami, kadagiti anak mo nga simmangbay, iti panagkasangay ken kastamot, iti aldaw, iti kalaysada, sapay kuma. Ta iti aldaw nga isu o Diyos panangrambak da, ketlad at addapay nga mariknada, iti kaadam, tapnon iti raguken ragsak, nga isu o Diyos mapadpadasan da kitagtultuloy, inggana nga mapadasan da iti baro nga tawan, nga isu timpay mo kadakwada. Agyaman kami met, kadagito nga anak mo, nga isu da nga napateg, nadungo ken natulnog, mga badbadang iti iglesyam ken kastamit iti aramid na. Iti biyag sa lunat ken kastamit iti pagsapulan da ken pampamilyada. Isi ka nga rod Apo ti mangipaay iti napudpudno a bendisyon. Dagiti anak mo o Dios nga daan iti saksakiten da. Wenno dagiti daduma ka agpalpalaeng da.
Wen o Apo amumi, nga ting kami panagyaman ken kaket, san nga umdas, nga bagbagami laeng agyaman kami no dikat makitan tu o Apo, no anyan tu dagiti aramid mi, no kasano mi, nga ipaay iti panagyaman ken ka. Ken kastamot no kasano o Apo, dagiti anak mo nga nadaan iti pagsapulan da, ket sapay kuma, tad addapay o Apo, nga paraburam bendisyonam dagito yung anak mo, tapnon iti umay nga aldaw to, ket maamires da, nga gapu amin ken ka, dagito yung adda kadakwada. Daw-dawatin mi nga rod o Apo, no kasano nga inalwadam iti tunggal maysa, iti naglabas nga aldaw, sapay kuma o Apo, taday to'y met iti paay mo kadakwada. Wen o Apo amumi nga ado, dagiti anak mo nga nakapadas iti saan nga nasaya at nga panawen. Dagiti anak mo o Diyos nga pudpudno nga sikalaing tinamnamain da, tapnon iti kapadasan da, ket mapnikdan to, ket madandan to. O Diyos iti namnama, iti babaan iti kastoy nga kapadasan, nga dulot da ito'y nga bagyo mi. O Apo, iti iglesia mi, nga isu o Diyos, iti panagmaymaysaan mi, ket saan mo kumangay palubos o Apo, nga gugudwad manan wenno, agrupo-grupo kami tunudig at agmaymaysa kami iti kinapudno, nga daan Kristo, nga isu ti manang maymaysa kada kami. Ket sapay kuma, tasika akan kanayon, iti mangipaay, iti pudpudno, nga kinalaeng dagitoy wenno kinasirep ka dagiti pangpangulo mi, tapnon iti kasta mapangulwan na kami, nga dan iti babaket sumuporta kami, iti amin nga banbanag nga isut makayanan mi wenno kabailan mi, tapnon iti iglesia mi, ngayon kami panagmaymay sa ket agtalinaed babaen ken Kristo, nga isu o Dios iti ulo ti iglesia mi. Sika nga ti mang bendisyon ang nangruna iti anyaman nga aramid ti iglesia, dagiti mangi patpatakder wenno mangi patpataray kas kuma iti konseho, nga kadwa iti pastor, diakonisa, ken maamin o Dios nga pinilim nga naayat nga membro, ket sapay kuma ta iting kami panagmaymaysa itinagan ni Jesucristo, ket matungpalto dagiti banbanag nga isu o Dios kalkalikaguman mi. Wenno Apo gyaman kami met, taday ti dayto da kami ti kastoy nga gobyerno, nga isu o Dios nga wayawayaan, nga adda kami o Dios iti kastoy nga kanito wenno kastoy nga kasasaad tadda gobyerno nga nawayawayaan nga maaramid iti banbanag nga isu o Dios pagayatam saan akas iti sabali nga luglugar. Wenno Apo sika nga rod iti kankanayon nga mangipaay iti bendisyon, mangiparang kadagiti nagtutugaw iti iti gobyerno mi, nga isut impatugaw mo nga isu o Dios agserbi iti ili. Sika nga rod o Apo iti kankanayon nga madakadakwada tapnun tulungan wenno mailawlawag kadakwada iti pudpudno nga aramid nga isu o Dios impaay mo kadakwada. Agyaman kami iti kinaimbag mo, ket sapay kuma tas kami amin nang nangruna dagito yung anak mo nga dati sa kaanam, ket ding mo kadi o Dios wenno ipaay mo ket di kadakwada iti anyaman nga keddeng da. O Apo sikalaing tamay tanok iti amin nga kanito itinagan ni Jesus. Amen at amen. Awaten tuy makumpetak teng lenak na bandok na
upay to'y rikna no pegot ti umay ilasat naksadyay awaten to'y makyawid na. Ken anak kuma, ken espiritu liliwan, dayawen nga ipangrunay, ti langit ken ti dagat. Amen. Kakabsat ko ken ayatek ina, intay yung arod, awaten, itinanaan nga bendisyon ti Diyos sa mga dasadil langit. Iti pamakawan, ken kastamat, no kasano, daytoy nga ayat ken dungo, ni Apo tayong Jesucristo. Iti kaadda, iti kaasi, ken iti liliwa, nga iso, nga ipaay, tinasantuan nga Espiritu na, iso kuma, iti madakada tayo, itaken iti agnanayon nga awan inggana. Amen.